ég held að það sé ekkert gott að fara að koma út þessu fundi. Ég held við ættum bara allar að fara heim og veist, leggja þau í bleiti og koma síðan bara feskar á næsta fund. Já, sjást! Hvernig haldið þið að vegansalatið sé borið fram? Haldið að sé alveg, þú veist, worth it, þú veist það stærri glý? Eitthvað fleira fyrir ykkur? Áttu nú mynd af hérna sjávarættapastanum? Má ég sjá því hvernig það lítur út? Það lítur það bara á mig. Já. Nei, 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 býttu, ég er ekki búin að koma með, býttu, ok, ok, stærri kýrar, ok. Æ, nefnum að færa þetta aðeins lengi svona. Já, ok. Hér. Já, svona fyrir aftan. Einu svona fyrir það. Oh my god. Held svo flott að ég held það. Ó, held það hún, held það hún. Elín, kom þú til mín. Farðin, þú að taka myndirnar, mér langar einu með Elínu. Hæ, Stenbyr? Þá fyrir ég Íslandi klúra, ekki, ha? Æ. Bara vera í bandi ja. Jú, til ja. Æ, þú veist, hún bara alltaf ógeðslega full af djamminu og gerir sig bara fífli og þú veist, hún heldur alltaf að sé alltaf að hlæja með henni. En það er alltaf bara hlæja fokkinn að henni, sko, hún er ekkert fyndin. Þetta er bara ógeðslega aðstæðanlegt. Sorry, Sjörn, en þú veist, þetta er alveg vinkonu mína, sko. Og þú veist, ég ætla að tala svona fólk, þú mynd bara fá því í baki. Stemmaflekkir. Eins og það hefði tekið eftir þá erum við ekki í stemmatrýjunum sem er mjög leiðilegt. Ekki mikið að frétta en sem að menna gigga á græna hattinum. Hér má sjá við ekki. Svo fucking fesku. Þeir eru flóti drengir. Lækning með Queen, svo stakurri. Drama með party. Við tókum nokkuð við til. Hver er einnast að böt? Þetta er alveg dýrt stykki, sko. Hvað segir við stykkið? Ég segir bara gott. Toppi er bara dýrt stykki. Það er bara mjög gott, sko. Það er bara mjög... Þetta er dýrt stykki. Það var braga bak... Það var braga byggar síðasta fimmtudag. Við unnum.
það. Það var real life Subway Surfers. Já, má. Sjá við henni. Sjá við ekki. Þetta voru stemmi fréttir í dag. Takk fyrir að horfa og við sjáum seinna. Mamma, með að stelpunar gista í kvöld? Nei Elín, það sunnudagur og það skóla á morgun. Ok. When a good thing goes bad, it's not the end of the world, it's just the end of a world that you have with one girl and she's the reason it happened. Fuck, Steffi, ég var að fucking brjóta síma mig. Og ég horfði á eitthvað 5 Minute Craft minnband fyrir svona 12 árum þar sem hún setti bara síma mig í ískrón og það var bara allir góður. Hvað ætti að horfa á? Þú mátt bara velja eitthvað. Don't be mad, now stop! Hating is bad. Fuck. Einu sem með skæg í það.